Esta pareja decidió mudarse en medio del bosque en busca de tranquilidad y encontraron todo menos tranquilidad. Pues con el paso de los días comenzaron a escuchar ruidos muy extraños. Después de eso decidieron investigar más sobre este bosque que está ubicado en Michigan y se dieron cuenta que cientos de personas ya habían hecho reportes con las autoridades por los ruidos y las cosas extrañas que suceden en ese bosque, pero nunca se ha hecho una investigación. Pero esto apenas comenzaba. Oh my god, no. Fuck that. It's not the front door. Again. Did you see anything? No, there's no one out. No fucking way. What? What? Is that the apple? Pete, Is anyone out there? This isn't fucking funny. Pete, don't go that far. Come back If I inside. see you, I'm gonna call the goddamn Come cops. back inside. Come on. Seriously.